Ok. Voilà. Bonjour, bonjour, bonjour à tous et à toutes. Je vois que ça ne fait que monter. Dalanda, salut. Kadiatou Diallo, salut. Ouais, Mamadou Modingirawi, le King. Comment ça va, mon frère? Voilà. Fatia, salut, salut à tous. Tous ceux qui écrivent maintenant là. Salut, Mr. Ba. Abdoulaye Baldé. Et voilà, Thierno Souleymane, et cetera. Je vois que ça ne fait que pleuvoir. Encore une fois, bonjour. Et je suis là à nouveau pour vous parler encore une fois de ce que vous connaissez déjà, de Guinean Charity. Mais aujourd'hui, je souhaite faire cette vidéo en langue pulaar. Pour toucher cette communauté. D'autres l'ont fait en soussou, et aussi en malinké. Je vais juste me focaliser sur ce sujet aujourd'hui pour parler de cette situation en pulaar. Mais bien avant, vous le savez bien, Guinean Charity est là pour tous. C'est pour nous tous. C'est pour aider nos compatriotes malades. Nous sommes dans cette logique aujourd'hui. Votre aide est sollicitée. On a toujours dit que vous pouvez aider à travers notre Orange Money qu'on a toujours dicté ici. Je vais même reprendre 624 66 60 71. Ça sera écrit encore sur le titre de cette vidéo. Ou par Zelle, ceux qui sont en Amérique, 646 715 44 35. Ou par le site web, sur notre site, qui est guineancharity.org. Et là, nous souhaiterons qu'il y ait vraiment des personnes qui vont accepter de s'inscrire dans la logique de nous aider mensuellement. C'est-à-dire s'inscrire pour un paiement mensuel. Mais c'est volontaire aussi. Vous savez que ça peut se faire, vous pouvez le faire soit par semaine ou par mois. C'est que vous vous enregistrez à partir de notre site web que je viens de vous dire, guineancharity.org. Au niveau du payment, vous allez voir les options. Si au moins vous êtes enregistré, mensuellement, c'est vous qui savez combien vous souhaiterez donner par mois. Ça peut être 20 dollars, ça peut être 100 dollars, ça peut être 500 dollars, ça peut être 1000 dollars, ça peut être 50 000 francs guinéens, ça peut être 50 euros, 100 euros, ça dépend. Ou même en francs CFA, tout dépend de ce que vous pouvez faire. Alors, on vous a toujours dit, aidons nos compatriotes malades. Nous voyons aujourd'hui qu'il y a beaucoup de personnes qui sont malades dans notre pays. Et c'est pourquoi nous, on s'est lancé dans ça, pour pouvoir aider les citoyens. Et vous connaissez bien aussi notre page, c'est Guinean Charity sur Facebook. Donc, pour des informations supplémentaires aussi, vous pouvez rentrer dans la messagerie de Guinean Charity, laissez un message s'il y a des choses que vous n'avez pas bien compris. Ou même à travers le numéro Zelle que je viens de dicter ici. Pour ceux qui sont aux États-Unis, vous pouvez contacter ce numéro et toutes ces informations seront sur l'affiche. Alors, je vais continuer en pulaar pour m'adresser à cette catégorie. Haray musiɓɓe, ko no mi yewtir non ɗo naane, haray so yiilan ɗo hannde kadi, ko fii o programme Guinean Charity. Ɗon anndi Guinean Charity, buy e mon déjà nani fii mum, buy e mon kadi wallitike, buy kadi no continue wallitagol. Haray non ɓe anndaa ɓen kadi fii mum ko yo anndu, nden mojobere no wona. Ko honno no woni objectif mayre on? Ɗum ko ko yewtuɗen, yewtutuɗen. Ko ndaarugol no wallitoro yimɓe men nawnuɓe ka meɗen Lagine. Haray ɓe alaa feere. Haray ɓe alaa feere ko ɓe ɲawndira hoore maɓɓe. Ɓay ɗen anndi fereeji labtaanu on ka meɗen no satti. Kono balle alaa. Ko ɗum ɓe innata, Alla dandu miskiino heɓude nawnaare ko tawata si o wallitaaka o waawataa ɓantanaade hoore makko. Parce que si tawii a alaa moyen, forcé a fewtay jamaa on. Ɓay alaa ko ɓuri welde e oo aduna, hewtiti cellal. Ko cellal woni fii tagaaɗo. Jooni non, si a yii musiɗɗo maa no nawni, on no waali, maa a yii goɗɗo Gineyenjo no nawni, no waali, maa on no yalti réseaux sociaux, no toro, no adda, seke no yaltina yeeso mun, no inna yimɓe ɓe wallitee lan, ko yo on anndu haray hewtii ka keerol. Ko honɗun non menen men waɗannoo Guinean Charity, wano men yewtiri on non? Ko ɓayru wonɓe ɓe lanndaade no ɗuuɗi. Innugol ngol aray ɗoo ɲande o waɗanaa goɗɗo, lanndanagol goɗɗo fii ballal, a waɗanay oo ɗoo hannde, janngo goɗɗo goo contacta ma, a waɗana on ɗon faɗɗiti janngo, finalement, a waawataa heɓude solution e programme on. Ko fii ɗun men créani ndee mojobere, haray ɗoo men lanndoto ne innde Guinean Charity. Si mbuuɗi heɓike ɗon, wano lancement arano mo men wanno on, men arino men explicani on. Men arno men lanndi ɗoo, mbuuɗi heɓi haa ko yaata 20 000 dollars e ko fawi. Ko ɗun woni plus de 200 millions de francs guinéens. Alla waɗi, men waawi wallitaade yimɓe ɓe ɓuri yimɓe 100 ka men. Woɓɓe aray fereeji mun ko ko yaata wano million 2, woɓɓe aray ko million 3, woɓɓe aray ko million 10. Ɗun ɗon fow Alla waɗi, men waawi ƴettude fereeji mun ɗin, men walliti beruɓe tawata ɓen arsike mun no juuɗe amen, ko iwri e ballal mon onon. Ɓay Guinean Charity, wano min inniri non, wonaa fii amen, menen créiɓe ɓen tun. Ko fii men en fow. Ɓay onon kadi wonɓe ƴettude mbuuɗi mon, ukka, okka e oo affaire fii wallitagol yimɓe ɓe waawata ɲawndanaade hoore mun, anndee onon kadi ko on membre de Guinean Charity. Parce que ko onon woni waɗde no fonctionde. Haray baraaji ɗin, ko onon jogitii ɗi. En fow eɗen jogii, kono onon kadi ɗon jogitii. Parce que goɗɗo alaa forsude hay gooto, ƴettu mbuuɗi maa. Men ara on men yewta. Hiɗon hoolii men. Innon habbinani, lan jogiti ɗoo 20 dollars, habbii mi ukka ɗoo. Maa lan jogiti ɗoo 50 dollars. Abbo mi wallito. Fii bete, ɗii ɗoo no waawi wallitirde woɓɓe. No anndita an, a yaway kon kon ɗaa yawde ɗon. Kono menen yawnaaki. Parce que an sa waɗin ɗon, oɗa waɗi goɗɗum, oo to kadi waɗi. Ko non ɗuuɗi, ko ɗuuɗi le wo, yoni molonde. Meɗen waawi ƴettude solution woɓɓe. Ɓay ɲande woo ɲande, ɲande woo ɲande, yimɓe no arde lanndoo men ballal. Ɲande fini weeti woo. Jooni non menen men alaa solution on jamaa ɗon fow. Men waawataa heɓude solution ɗon fow. Ɓay mbuuɗi wonaa ka jiifa amen menen tun woni yaltude. Big Soul, merci. Boss. Voilà. Haray ko ɗum ɗon men faalaa. Yo wi non, ko ɗum woni conséquence goɗɗo si no e live, si o noddaama, o perda e fil, quoi. Voilà. Donc, haray ɗoo on, men torike on, ko yo on wakkilo, en fow wakkiloɗen, wallitoɗen yimɓe ɓen ka meɗen. So yii goɗɗo wondi e nawnaare haa o ari, o yewti e hoore réseau social, wallee lan, annde o maapike, maa e gooto yiɗaa argol, weeɓa vie privée mun e réseau social. Tentiniima ko hikkunde e nawnaare. Woɓɓe ara yeeɓa e nawnaare ko ɓe wondi kon. Ko tawde annde nden hewti nokkugol. Ko tawde duwa ɓen cippude, alaa cippude. Parce que normalement, e leydi, e ko honno haani laamu ngun no duwa cippude yimɓe ɓe tawata ɓen alanaa hoore mum feere go'o fii ko ɲaama. Ɗimmun ɗum, fii so nawni, haray waawataa ɲawnde hoore mum. Laamu ngun no duwa ƴettude ɗum en charge. Ko ɗum men wowli, ɗum men wowlitike. Europe, Amérique, wonɓe ɓe nga fow no anndi. Si a nawni, hiɗa mari assurance santé, tun ɓe ɲawnda ma. A heɓay ɗo problème tawata si a alaa assurance, so tawi a alaa moyen, ma haray hiɗa mari mbuuɗi buy. Parce que hiɗa mari kadi mbuuɗi buy, ɓe waawata ma ƴettude en charge. Ɓen nayi, ko heɓu ma waɗa waawi traitude solution on hoore ma. Donc, hiɓe waawu ma waɗande, yoɓande feccere, ma ɓe ñawla ma. Mais so tawi ɓe anndi a alaa, feere alaa, ko kamɓe ƴettata charge on fof. Hay so tawi non kutiiɓe 10 000 dollars, ma 200, ma 20 000 dollars, kamɓe ɓe ƴettay. Ɓay yimɓe no ñawndaade ɗo, dolle dolle, miskinooɓe. Hara moyen alaa, fus so alaa. Mais ɓay to ara Allah waɗi ɓe mari kaydi, ɓe mari assurance, ɓe ndaari ka système, ko ɓe woni gollude kon, ko ɓe woni heɓude kon lewru, waata hay yonde ɓe kamɓe tigi. Laamu ngun ƴetta ɓe en charge, ɓe yaha ɓe ñawndo, ɓe soodane lekki gratuit. Fop hara ko gratuit. Donc, so ɗum haani ka men, laamu ngun no haanunoo ka leyɗe men Afrik, tentiniima Gine, watta ngo yiila e on senngo ɗon. So yimɓe no ara ɗumanno woola fii ñabbeeli mum, no ɓay on nanta fayda goɗɗo Europe ma Amérique. Wonɓe e ɗen leyɗe, haray ko ɓiɓɓe ɓen, ɓiɓɓe leydi ndin, jowtiɓe kaydi. Haray ɓe alaa moyen, ɓe ara ɓe lanndoo réseau social fii ballal ñawnda. Donc, haray kon ɗon woni solution on. Ko il faut que jamaa on ɓurta wakkilaade. Acci hakke nan. Je suis en direct. Ok, o yaafoto. Voilà, haray kon ɗon min mi faalete ɗo yandi. Yen watta yiili, ɓeyde yurmende, wallitoɗen yandi musiɓɓe men ɓe. Regarde ce que tu es en train de dire. Nous, on n'est pas bêtes pour ça. Au fait, je me demande pourquoi Dieu m'a associé avec certaines personnes qui ont la même nationalité guinéenne que moi. Parce que c'est des vrais hiboux. C'est des vrais bêtes. Même pour des intérêts de tous, ils viennent lancer des situations ethniques. Keita, ke ile hankili ma ɲi few, mais n tɛ kuma la i fɛ, mɔgɔ kuntan. Attends, je vais te bloquer même. C'est mieux. Parce que des gens comme ça, je dois les, voilà. C'est fini. Toi, tu ne me verras plus dans ta vie. Voilà. Donc, haray mi torike o yandi, musiɓɓe. Wakkiloɗen, wallitoɗen yimɓe men ɓen. Wallitoɗen Guinéen ɓe wonɓe ɓen landaade balle ka réseau social. Ɓay wano hankin tun, ko wallahi ɓuri yimɓe njeego contact ɓe lan. Kono min naɓe, min on personnellement mi waata arde mi waɗana goɗɗo vidéo personnel, meɗen mari mojobere Guinéen Charity meɗen haldi. Hiɗon anndi le kadi membre Guinéen Charity ko yimɓe buye maɓɓe no ton ko anndaaɓe publiquement wano Didier Gabana, on mo inneteeɗo Radio Woro Woro, ɗon anndi page makko on, Diallo Boston, ɗon anndi mo, Sununu, ɗon anndi mo, Amadouri, ɗon anndi mo, Mamadou mo Dingirawi, e Rama, la présidente, oya, Hamidou, on est nombreux. On est nombreux. Mamadouri wonirɗo Guinée, giɗo fulɓe, mo annduɗon on. On ɗon fof meɗen tawini mo ton fii programme ji ɗin ɓay himo suiva, mo wallitino moƴƴa fii mum, kono piiji ɗin c'est autre chose. Haray, kon ɗo mi wawata on yewtude, yandi musiɓɓe, yandi, mi torike on, ittugol 5000 francs, ma 10 000 francs guinéen, waɗa e Orange Money wal, innan ɗo ko fii nawnuɓe ɓen. Wallahi baraaji mon ɗin, ko Alla tun wawata on yoɓude. Ma o 1 million, hiɗa mari ɗum, ɓay goɗɗo no waawi yaade ɗo jooɗo ɗo e restaurant, ñaama ko yaata 1 million, 2 millions jooɗande. Ko ƴettuɗaa ɗon 100 000, 200 000, wallitoɗaa. Annditaa kon ko wonɗaa waɗde ɗon ko fii Alla, ko fii yo woɓɓe goo waaw waawde an no waawɗaa non. Ko haa anndu, haray wanɗon alaa. Wanɗon alaa. Ko fii ɗum men torike jamaa on, waawɓe ɓen waɗirde non, hara yo ɓe winndo, ɓe waɗa inscription fii mensuel. C'est que haray lewru kala, ɗa waawi waɗde non ka site web amen, Guinean Charity honno, .org. So yehi ɗon, on tappi fii ka payment, fii so tawi ɗon faala waɗde don, on yi'ay ɗon ɗumaaji ɗin fof no ɗon, fii yontere, maa fii lewru, maa e fii hitaande, option mo faalɗo wo, ɗon waawi waɗirde donji mon ɗi non. On anndi yimɓe buy no waɗa ɗum, wano organisation ji buy ka aduna, ko non woɓɓe so ɓe yini wano aide humanitaire, fii haray sono kala, woto ɓe dérange, haray so ɓe ƴetti décision wallitagol nde mojobere ɗo, fii ɓantal, nde mojobere ɗo, fii no waawira wallirde woɓɓe, ko ɗum ɓe waɗata, ɓe aray woni automatiquement, ɓe waɗa payment mensuel automatique. Haray lewru kala hiɗa anndi, ñande ɗon kadi faalɗa ittude o a ittay. Haray hiɗa anndi lewru kala, e ɓe ƴettay 50 dollars ka compte ma, ma 20 dollars, ɗum ɗon hiɗa anndi ko an programme. Ma ɗo o, hiɗa waawa wonde ara programme ali, kono waɗa an e hakkil ma. Lewru kala, chaque premier du mois, inchallah, a hokkay Guinéen Charity 100 dollars, ma 500 dollars, ma 1000 dollars, ça dépend e feere ma nden. Ma o, mi hokkay 100 000 francs CFA, ma mi hokkay 100 euros, ma mi hokkay 1 million de francs guinéens. Option ji ɗin fof haray no woodi. Ko fii ɗum en jonnano ɗi tati kala. So tawi a alaa système internet, haray forcément ɗa mari système Orange Money. Ɓay anndi Orange Money o, en anndi jooni o woni international. A wona e Amérique ɗo, naɓa mbuuɗi. Orange Money directement wonɗo Fulawa. Ko amen, Koyinto, Kemaya, o henndo mbuuɗi. À la minute. No fof ko technologie. Ma wona Europe, la même chose. Ma goɗɗo wona Afrique, o addanama mbuuɗi Amérique ɗo. Hara c'est automatique. Donc, Orange Money on kadi, fof mum men affiche ɗo. Ka titre vidéo, no mi lanniri ɗo. On kadi faala ɓen wallitaade. Haray ɓe alaa Zelle wano wonɓe Europe. On waawi waɗde aide mon on à travers Orange Money. Haray ko on verse ɗon tun ɗi hendore Lagine. Parce que on puce ɗon ko Lagine woni. Miɗen mari ton représentant ɓe. Mr Tidiane, tokarajo an no ton. Miɗen mari Mamadou Ba, donc voilà. Ɓe cippani men muran ɗum. E Abdourahmane woni ɗo Labe. Voilà, donc haray yande mi torike on. Wallindiren, wallen ɓe musiɓɓe men, Guinéen ɓe, wonɓe arde lando balle sono kala ka réseau social ji. Yande mi torike on, musiɓɓe. So tawi non kadi a alaa mbuuɗi ko waawa wallirde, a mari possibilité goo, wano mi innirta non toujours. Ko yo on wakkilo partage on vidéo on. Si on partage vidéo on, o waaway hewtude yimɓe waaway ɓe wallitaade. Parce que min ɗo, ko page an on ni. Yimɓe no ndaarde lan ɗo. Mais woɓɓe alaa lan ndaarde. An wonɗo lan on ndaarde. An woɓɓe kon ami, ɓe anndaa no gasa e fii an. Maare ɓe anndaa e fii nde yewtere ɗon no wooleede. An si a partage ka ma, hiɗa mari 3000, 4000, 5000 ami ka compte ma personnel. Ɓen ɗon no waawi yiide. Si a naɓi wano ka WhatsApp, hara ɗa e groupe aji buy. Ɗin groupe aji ɗon kadi, a naɓi to ɗa waawi hawrondirde yimɓe yurmeteeɓe, ma marɓe feere, ma bañiiɓe. Parce que ɗum fof no seedi. Goɗɗo no wona haray mo mari mbuuɗi, mais o bañaaki. Woɓɓe no woodi haray ko bu 10 ɓe mari, ɓe senda mo. Donc non, haray so on partage kadi vidéo on, haray no moƴƴi. Ka groupe aji WhatsApp, ka groupe aji Instagram, e ka Messenger groupe aji, ma ka groupe aji ma yimɓe ɓe annduɗon wuy, so ɓe yiin ɗo ɓe waawi wallitaade, des personnes de bonne volonté, ma so tawi ɗon anndi kadi wano ONG ji goo, waaway ɗi wallitaade, haray, machallah. Ko woni ɗo programme ɗo, inchallah, men ƴetti fii makko, men jokkay en tant que meɗen waawi. Menen tigi men beru ko Allah taƴinani men kon, men ukkora e nder ton e ko onon wonɗon waɗde kon, fof mum mooɓa, ndaara yimɓe wonɓe ɓen arde, walla ɓe par ordre d'arrivée. Parce que ɗon kadi, min alaa waɗde favoritisme yaagal. Meɗen mari répertoire on. No men wona contactirede non, ko non men woni wallirde. Meɗen waɗa cas exception, haray men yii goɗɗo situation très critique. Haray c'est très critique. On ɗon tawata vraiment si o wallaaka, haray fii makko no satti. Ɓen non fof meɗen waawi waɗde cas exception, parce que ko ɗum ɓe innata affaire d'urgence. Donc, ɗum ɗon fof meɗen waawi junnutude, men ƴettan ɗon comme priorité fii wallitagol. Mais ono mi inniron non, Guinéen Charity, anndon ko ono wonɗon okkude kon, ko on ɗon waɗde kon, ko ɗum ɗon men woni mooɓindirde, men naɓana yimɓe ɓen la Guinée. Men wallitooɓe, bironɓe men contactude. E kadi kala contactuɗo men, ɓay eɗen anndi jamaa on honno wayi hannde, men lanndoto ma preuve, preuve. Exactement, est-ce que ko an? Est-ce que kaarijo o nawnuɗo, o wonɗo wolde ko kanko? Hara meɗen humpa, men yewtida e makko, men yiya on tigi, men annda exactement ko kanko. So men naɓii kadi mbuuɗi ɗin, meɗen mari représentant ɓe ton, ko ɓen immotoo tigi, frais transport maɓɓe on fof men engagé fii tun no ɓe yaara, ɓe yiida e maɓɓe, ɓe annda exactement ko o ɗon men faala lanndanaade ballal e hino mo ɗo ko kanko. Ɗum ɗon fof ko fii honɗun? Ko parce que e wano feeno ɗi problème ji wanno la Guinée ɗo, men ƴoƴuno e muraandu ndun. On yiyayno woɓɓe no ara lanndoo men ballal. Lanndoo men, men engage fii mun, ɓe change on compte ɗon, maa ɓe change innde nden, maa ɓe jonna goɗɗo goo, on ɗon nodda men kadi pour le même problème. Haray c'est la même personne. C'est que haray faalte ɓe heɓude deux fois. Maa woɓɓe inna men ɓe nawni, ɓe waali, ɓe barmi, men inna meɗen faalaa yiide preuve on. Kono ɓe jaɓataa men yewta vidéo, ɓe addataa photooji men yiya. Donc haray men alaa assurance, men alaa garantie e mun. Donc woɓɓe yette bari ɓe ko faalno men junnutude on saa'i ɗon, ɓay ɓe anndi e meɗen engagé fii wallitagol. Woɓɓe ara feƴƴande laaɓi ɗiɗi. Miijoode feƴƴugol laaɓi ɗiɗi. Kono ɓe annday ko équipe on ɗo. Min no waawi wonde ara mi yaali, maa mi faamaali. Élément ɓe amen goyo faama système on. Parce que woɓɓe contacta lan e misal. Ɓe contacta lan, mi expose problème on e Guinean Charity, ɓe yaha ɓe contacta ka men sununu, ɓe anndi le menen ɗon fof, c'est le même problème. C'est que menen on so fii min ko mi contacti kon, so men évacue, men waɗani on tigi. Ɓe yilto kadi ɓe contacta goɗɗo e membre ɓe ɓen e amen. C'est le même problème. Maintenant, ɗon waawi élargisude lanndo, mais Guinean Charity déjà ɗon anndi membre ɓe ɓen. Donc kala ko waɗa e Guinean Charity, hara yo ɓen membre ɓe ɗon annde ko hadde fotti amen. Parce que gooto walletaake, gooto waɗantaake goɗɗum, men haaldaali, men ndaaraali situation on tigi o. Gooto tun ƴettata décision. Haray ko nde yewtere ɗo mi arno feƴƴinangol on, mi torike o yandi, wallindiren fii musiɓɓe men ɓen. Wa cellal alaa, wa cellal alaa, cellal ko neema. Ko neema. Ko ɗum ɓe innata, la première richesse de l'homme, c'est sa santé. Jawdi neɗɗo aranun ɗum ko cellal. Ndaare goɗɗo so tawi o sella, haaju makko wonta e ñaamugol ko weli, haaju makko wonta e yaltugol, haaju makko wonta e ɗaɓɓugol golle, haaju makko wonta e debbo, haaju makko wonta e gorko, haaju makko wonta e fus e saare aduna. Hay so tawi non ko feetuɗo fii mbuuɗi, haray ñandoowo mo doga, mo yalta, mo waɗa ɗum e ɗum, mo haɓɓiti tun kanko hendoto aduna. So heɓii façon nawnaaje goo, haray ko ɗum tan maapini mo. Haray fus wela e makko, au fait. Ko priorité makko on non on saa'i non. Donc, hay so a innii mo ɗo yo ƴaw avion, o voyage, o innay non. Parce que mo mari priorité, kono o hettira hoore makko, o wona en forme. Wa cellal alaa. Jooni non si ɗe mari musiɓɓe, ɗe mari Gineeɓe, ɓe annduɗen ɓe waawanaa hoore maɓɓe, ɓe alaa feere, mi torike on, torike on musiɓɓe, wallitoɗen ɓe. So men udditanii on nde mojobere, inetene Guinean Charity, ko fii facilitugol programme ji ɗin. Haray ɗon anndi ko honto ukkoton mbuuɗi mon ɗin fii wallitagol ɓen nawnuɓe ɗon. Sinaa haray ɗon mari ɓe waawoto wallitaade individuellement. Haray ko ɓe annduɗon maa ɗuma. Parce que o anndi jooni arnaque on ɗuuɗi ka réseaux sociaux ji. No hulɓini. Woɓɓe tawata ko fii nawnaare goɗɗo ɗaɓɓirta ngurndan mum. Heɓa honno? Sinaa hakkeeji. Yimɓe ƴetta mbuuɗi, jonna ma. Ƴetta ɗin halora, waɗa haaju ma. Sikka a wuuri, anndu a falli hoore ma. A haɓidi e jamaa, a haɓidi e Allah, parce que ñande annda, haray moƴƴanaama. Déjà Allah o lanɗo, kanko mo suti ma. Donc, haray yewtere nden ko haa ɗoo mi ari. Mi torike on, partageanee en oo vidéo ɗoo. E no ɓuri yaajirde fii ɓe yiyaali mo ɓen waawa mo yiide. Haray, inchallah, yontere kala, min waɗay live ji fii anndintingol jamaa on fii nden mojobere, fii no ɓurtire wallindirde. Tanto mi waɗay, tanto Sununu waɗay, kenenji goo Jallo Boston waɗay, kenenji goo men fof men wadday, Hamidou waɗay, men fof moodi. Men fof, fii to mi lintu ɓee ɗoo, mi acca ɓee ɗaa. Menen membre Guinean Charity on. Haray, ko haa ɗoo mi arno, mi salminii kala ƴettuɗo tammu, ɗumanni, commenti vidéo on, maa like mo, ko ɗun woni yiɗugol mo, maa ɗun partage mo, surtout partage on. Haray mi salmini on fof, mi jarni on fof. Mi waawataa lintude ɗoo ɓay ɗon ɗuuɗi. Haray ko haa ɗoo mi arno. Salaamu aleykum. En humpondiri kadi e saa'i arayɗi.